أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Aku bersaksi tiada Tuhan melainkan Allah dan Muhammad utusan Allah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaik ya Allah ya Allah. Aku berlindung kepada Allah ya Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Hanya milik Allah Asmaul Husna. Maka memohonlah kepadanya dengan menyebut Asmaul Husna. Dan tinggalkanlah orang-orang yang menyimpang dari kebenaran dalam menyebut nama-namanya. Nanti mereka akan mendapat balasan terhadap apa yang mereka kerjakan. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, Ya Khaliq, Ya Bari, Ya Musawwir, Ya Ghaffar, Ya Qahar, Ya Wahhab, Ya Razzaq, Ya Fattah, Ya Alim, Ya Qabid, Ya Basit, Ya Khafid, Ya Rafi', Ya Mu'izz, Ya Mudhil, Ya Sami', Ya Basir, Ya Hakam, Ya Adil, Ya Latif, Ya Khabir, Ya Halim, Ya Azim, Ya Ghafur, Ya Shakur, Ya Ali, Ya Kabir, Ya Hafiz, Ya Muqit, Ya Hasib, Ya Jalil, Ya Karim, Ya Raqib, Ya Mujib, Ya Wasi', Ya Hakim, Ya Wadud, Ya Majid, Ya Ba'id, Ya Shahid, Ya Haq, Ya Wakil, Ya Qawi, Ya Matin, Ya Wali, Ya Hamid, Ya Musi, Ya
عبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا أخير يا ظاهر يا باطن يا ولي يا متعالي يا بر يا تواب يا الله يا الله يا متقي يا الله يا عفو يا الله يا رفوع يا ملك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا الله يا مقسط يا جميع يا غني يا مني يا مانع يا ضار يا نفيع يا نور يا هادي يا بديع يا بقي يا ورد يا رشيد يا صبور يا الله يا الله يا الله Segala puji bagimu ya Allah. Ya Allah Hak pertama tanpa ada yang mengawali. Ya Allah Ya Allah Ya Yang terakhir tanpa ada yang mengakhiri. Ya Allah Yang tak terlihat oleh pandangan orang yang memandangnya. Ya Allah Yang tak tergambarkan oleh bayangan orang yang membayangkannya. Yang menciptakan makhluk dengan kekuasaan-Mu. Kau ciptakan segala sesuatu dengan kehendak-Mu. Segala puji ya Allah yang memberi kami kemampuan untuk mensyukuri nikmat-Mu, yang membuka bagi kami pintu-pintu ilmu keilahian-Mu. Seiring puji ya Allah, dengan segenap pujian-Mu yang dikumandangkan, para malaikat dan para makhluk yang dimuliakan, segenap puji bagimu atas nikmat yang Engkau berikan kepada kami hamba-hamba-Mu yang telah mendahului maupun yang akan datang kemudian. Puja kami aturkan kepadamu sebagai penghubung untuk mentaati dan meminta ampunan-Mu, sebagai penyebab memperoleh ridho, pengantar jalan menuju surga. Segala puji bagimu ya Allah. Kau ciptakan kami sebagai hamba-Mu dan sebagai umat Nabi Muhammad kekasih-Mu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.